kapangkhachu nono ang hamjak mani salbay salpaya nono ang moito manmani o ani kapangkhachu nono ang hamjak mani salbay salpaya nono ang moito manmani o ani kapangkhachu Chia kiria nung baitong wani bukhani kokrok sauroani la chia kiria nung baitong wani bukhani kokrok sauroani bahay khai sinai ani hamjak man o ani kapangkhachu nono anag hamjak man salbay salpaya nono ang moito manmani o ani kapangkhachu nono ang hamjak mani salbay salpaya nono ang moito manmani Tôi satiyari rami thang bai kha hatai hapung moram thang bai kha Tôi satiyari rami thang bai kha hatai hapung moram thang bai kha hai phano nung le payana hai phano nung le payana o ani kapangkhachu nono ang hamjak mani salbay salpaya nono ang moito manmani o ani kapangkhachu nono ang hamjak mani salbay salpaya nono ang moito manmani o ani kapangkhachu o ani kapangkhachu Rancho Grupo Arca Tripura.